Ydw i gallu enwi'r bwydydd yma yn y Gymraeg? Ewn i gweld. Spinach yw e? Spinach. Fi ddim yn gwybod gair Cymraeg am nhw. Dim clem dy fi. Yw e, Basil? Really licor gair Cymraeg am spinach, spigoglis. Ah, spigoglis? Spigoglis yw hwnna fe? Spigoglis. Spigoglis, e. Ah. Oh, spigoglis. Spigoglis. Joio spigoglis. Spigoglis? Yay!